rw'abaremesha kiyago mu bijanye no gucungera indwara ya Ebola mu kibano ni ntangere. Ni muri iyo ntumbero muri kwa rukurikirane rw'inyigisho ziriko zihabwa abaremesha kiyago zatunganijwe n'ikigo cy'ubumwe bwa Afrika kijejwe gukinga indwara Africa CDC gifadikanije n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu kuva kuri no 24 Myandagaro mwaka wa 2026 zabandanirije kubaremesha kiyago bo mu turere tw'ubuvuzi twa Cibitoke na Ndava mu ntara ya Bujumbura. Damascene na Adelphine ni bamwe mu bitabiriye izo nyigisho. Makuru twari dusanzwe dufise twari tuyafise ku zindi ndwara ariko kandi nta makuru menshi twari dufise ku ndwara ya Ebola. Ubu akarusho dukuye ngaha twabonye ingene tugiye gucungera indwara ya Ebola mu kibano. Aka karere ka Cibitoke gahana imbibe n'ibihugu bibanyi Kongo n'u Rwanda. Abene gihugu bo muri aka karere abeshi bari bafise na yangendo mbi yo guca mu binywabi bagiye mu ivyo bihugu kurondera ubuzima. Rero twebwe nk'abaremesha kiyago kubera ko tutari dufise amakuru atomoye kw'iyo ndwara ya Ebola, ntabwo twari tuzi ibimenyetso byayo canke n'ingene dushobora kuyikingira canke n'ingene dushobora gufasha umuntu afise kimwe muri ivyo bimenyetso by'indwara ya Ebola. Ico tugiye dutwaye mu bene gihugu nuko tugiye gucungera abene gihugu na cane kuri ino ndwara ya Ebola mu kuraba kimwe mu bimenyetso by'indwara ya Ebola hajya mu kibano tubayemo, hanyuma tumaze kubona ivyo bimenyetso tugaca dutanga amakuru atomoye apana y'ibihuha. Tugahanura rero abene gihugu igihe cyose babonye kimwe mu bimenyetso, kubera ko iyi ndwara ya Ebola isanzwe ifise ibimenyetso bisangiye n'izindi ndwara nka malaria n'izindi, ko abene gihugu boca bihutira kuja kw'ivuriro bakavanurana ya ngendo yo kuja mu byumba by'amasengesho canke se kubarumenye. Turiko tukurikirana inyigisho zijanye n'indwara ya Ebola, kuri twebwe twabonye ko ari ngirakamaro kandi bishobora kudufasha cyane aho duherereye bivanye n'ibihe turimo. Twari dusanzwe tuzi niko twari tuzi ko iyo ndwara ya Ebola ari indwara yandukira cyane kandi kandukira iciye mu bantu bafunguye ibikoko byifishije canke mu bantu bakoze ku mugwayi yagwaye iyo ndwara, mu gihe amukoze ko atikingiye akaca yikorako canke agakora no ku bindi bintu ashobora kwanduza undi muntu. Izo nyigisho ico zigiye kudufasha kwikingira twebwe nyene, twebwe abaremesha kiyago, no gukingira abene gihugu no kubabwira ingene bakwiye kwitwararika mu gihe babonye uruza n'uruza rw'abantu basanzwe batamenyereye, kuko ahantu duherereye mu bucimbiri duherereye canke mu karere duherereye haraza uruza n'uruza rw'abantu, mugabo ntitumenye ingene twoshobora kubikora, ariko gushika uyu mwanya twamaze kumenya ingene dutegereza kuvyitwararika. Jean Bosco Girukwishaka aserukira Africa CDC mu Burundi amenyesha ko batunganije izo nyigisho kubera ko basanze Uburundi bwegereye cyane igihugu kirimwo indwara ya Ebola. Urazi yuko mu gihugu kibanye ca Kongo haba ishiramwe mpuzamakungu OMS ndetse na Africa CDC barashize ahabona ko ico gihugu cyamaze kugira ikiza ca Ebola c'umugera bundi buryo cyo kimwe n'igihugu c'Ubuganda. Rero muri ico gihe ubwa mbere duca dufasha ivyo bihugu biba hamaze kubonekamwo ico kiza, ariko duca dufasha n'ibihugu bitarashikirwa n'ico kiza kugira vyitegure. Gukinga no kwitegura mu buryo bubiri, gukinga ico kiza nikihaba no mu kwitegura igihe vyoba bishitse ico kiza kikagira. Rero Uburundi buri mu mugwi wa mbere w'ibihugu twovuga bibangamiwe, dutegerezwa kwitaho cyane. Umugwi wa mbere ukaba urimo cyane Uburundi n'igihugu ca Sudan du Sud. Hariho rero n'umugwi wa kabiri uco tukazamwe ibindi bihugu, harimo vya Kenya, Centrafrique n'ibindi. Rero muri ico gihe
tuba dufatiye ko Uburundi bwegereye cyane igihugu kirimwo uwo mugera ca Republika ya Kongo. Duravye kandi n'intara, murazi ko mu ntara zitandatu zimaze kwibonekezamwo ico kiza harimwo intara ya Sud Kivu cyo kimwe n'intara ya Kivu Nord. Rero Uburundi burahana urubibe n'ico gihugu ndetse na cane iyo ntara ya Sud Kivu, ariko Uburundi ntihoba ukugira ubwoba cane kuko turavye muri izo ntara zitandatu intara ya Sud Kivu ntigeramiwe cane n'abari bamaze kwibonekezamwo ko bari bafise iyo ngwara. Nta byo kurandagata bihari ngo iyo ngwara ngo irandagate yegera Uburundi, nta bihari, ariko dutegereza kwitegura kuko uruja n'uruza rurahari. Birashobora gushika igihe hoba gusamara aho tuhana urubibe cane mu gusuzuma uruja n'uruza rw'abantu hakabaho gusamara, rero ugasanga ico kiza kirashitse mu Burundi. Ni ibintu rero bishoboka, nico gituma twagombye rero gufasha igihugu kwikingira cane mugabo no kuba citeguye igico kiza cyo bakihari. Mwomenya ko inyuma y'izo nyigisho abaremesha kiyago bazoba barazirangije bazoronswa ibikoresho byankenerwa mu bijanye no kurwanya indwara ya Ebola.